Sopite ho, kakipah e, tuni video sem kal hi ina ngalal jing u hin. Hiche kan sei jou teng hile, Oja Pu Janglal chu itile operation kibol ding ham ti chu kan sei chen ding ahitan. Tu jingkah phat in kei le kajinu hi jingkah matah in tiute. Jingkah lamin hitichun hospital lama doctor pa toh kimuto in akichen. Doctor pa toh aga kimuto lona chu ipi ham itile, district hospital a che ding chu OPD ticket la a ama toh kimuto ding chu district hospital a hair cut akimang thei tapoi ti chu, comment a jong mi tampin ahin sei uvin chule sopi eingailu ho khat le ni in jong phone ahin bol in hair cut akimang thei tapoi, hiche sang chun private a chen ati ahi phat a chu private muna doctor pan avetna muna chu gakiche a, chulai a chu gakimupi a, chua hung kihoulhahna chu tua hi in sei diu ahin, kipa umtah in doctor pan jong nikho ho naitah in in chon naipeh uvin tun operation bol dingin aum thei tan ahile, kakipah in hiche sei masang u chun, hiche sum imu dol u hi Oja Pu Janglal jong hunga tu jingkah phat na abepan ahin pui a, doctor pa in a kakimuto nauva chun, sum le pai dinmun jong heu lungneo hih in, lakh 1 val inei ahitai ti chun, imu ahitai ti chun kasei in, ama jong akipah lheh jengin, kipa umtah ahin sopite ho, nangho khat le ni lunglenna jal in, hitichun ken jong U Janglal koma lungthoi louna ding le akipana dingin ilungneo talou ding ahi tin jong katilkhouvin, video kan sem man tapon mi tampi um ahi jeh chun, hichun ama toh keini kimutona video vang ana um tapon, hijongle tuhin kaseidoh nom pen chu, phat khat jani hapta lang ham khat a isei uva chu, 94,416 inei uve ti ahin. Chua kon chu mi phabep in sum ahin pe kit uvin, hiche ahin pe ho tu kah a imu chu 5,700 hi, imu be kit u ahi ahile, isum mu mong mong hi agom a lakh 1 le 116, lakh 1 le 116 hi isum mu mong mong u ahung hitan ahi. Hia hin kakipah lheh jenge, sopite ho ilunglen uvin, ihung phalna jal uvin tun jong kei le kajinu jong lunglen tah in private hospital a bol thei ding ahitah jeh in, doctor pa toh lungngam tah in kaga kimuto thei in ahile, chu hi nalunglet jal u ahi jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Hitihin kei jong akham kham in kakiseimo in jani i video uvin jong, officer in ahung kiso tan, na insung semtup din koima nganse hih in tina. Hiche hin kiseimo na neocha cha ho aum in, hijongle kathanopna ahi jeh hin tun hin hiche video jong semlou khoh kasa in, kahin sem in kakipah lheh in, iboncha sum le pai sekhom ho lakh 1 ahung val tah ahile, kei jong kakipah lheh jengin nachung cheh uva kipa thu kasei ahi. Chule hitia hi sum imuna ho, hiche ho hi hung kigom a, hung kibol a, chujou teng chule imanna ho jong hung kivetsah kit ding ahi. Tun doctor pa toh kakihouna chu hiti ahi, kasopite. Ahung lhung ding Wednesday, ahung lhung ding Wednesday ni le, Nazareth Nursing Home a, hiche muna chu, Oja Pu Janglal hi operation kibol ding ahitai ti chu doctor pa toh kahung kihoulhahna ahi ahi. Hia hin kakihoulhahna hon a kon hin, lou le ai jong aman, ahin jih pai in, operation kibol ding ahitah phat na, lou le ai jong chu kajinu toh kahin choh pai lhon ahitai na, sum isen pan u ahitai. Masangin, sum ina sen masat nau chu ahile, ana kicheck up na ho ahin, Gelsang in jong hiche lai mun a chun sum le pai alut lhom in, 6,000 lhing lou pi na. Tua hi ong. Hello, amasa, Amasa chu ken kahe talou. Amasa nung nung. 6,000 lhing lou ahi, lekha vang kijih ahi na. Hia chun test bolna chun 6,000 kasei khel lou le 6,000 lhing lou ding ahi chu aum in. Hiche chu ahin, abanin tuni hin, hiche a lou ho hi, operation bol thei ding ahi phat in, doctor pan lou in lahsah tan, hiche lou ho hi kahin cho in, ipi ipi ham kahepoi, operation bolna dinga ngaicha ahung hitan, cho jouse hi, lou ho hi icho tauvin, ilou cho ho, amchan dan hi, glove ho gei a ikicho u ahite na, glove ho gei a, akhoh le government a chu hair cut kimang thei le cho gei a hi, ikilah diu ahin, ahivangin tuhin, ihon glove jong hi ijat ham khat icho uvin, ichong ipi tam, meithal tabang jong ajao te. Lou, icho ho, adon ding, akap ding, thil tam lou tampi hung kichon, kipa um tah in, drip khai ding gei in, an neh masang, jingkah matah a na, jingkah matah a, an neh masang a hung lhung ding ahi. Pung 6 ati ham, hiche pung 6 ma chu hospital a kisuhto ding ahi ti e. Imacha neh lou ding, tia chu pung 6 ma chu admit bol ding ahi, Oi Pu Janglal chu. Hiche dinga chu tua hi lou ima hung kicho ahin, hiche hi, kei le kajinu in kachoh hijongle, nahon sum nan tohdoh uva ichoh khom u ahi jeh a chu vetsah lou ding kanop lou ahi e, sopite ho na. Hiche hi sum nan toh khom u chu kei hi aching mai kahi bouvin, kajinu toh hitia thil kachoh lhon ahi e. Hiche hi akichoh tan, lungmong sel le kipah tah a, Wednesday ahung lhung ding Wednesday a hi operation bol dinga chu hung kihou lha a, amun a chu Janglal Khongsai le abepa jong kipah tah in lam ajot lhon a, kei le Kimi jong kipah tah in kahung jot lhon a, kahung lhun lhun a hi um mo, milip milang hin video sem kal kangal a la, kan bol pei ahin, hichun, aman sei ta. Hiche ichohna man hi ijat tai? 5650. 5650 man. 5650 man lou hi ichoh doh u ahin, hiho teng chule operation hung kibol ding, operation kibol a manchah ding ho hi, ijemtia aval lou mai jongle pharmacy a pa chun, ijemtia naman lou um jongle nahung return thei u ahi na, ti jong chu kiphal tah in eiseipeh uvin kipa um in chule, operation hung kibol teng le lou hiche gacho uvin na, hiche gala uvin ti ho a chu, kei lhei le ding kahin chule kajinu hi amun tah a chu ama jinu ham khat toh um khom lhon a, kei hi lou le lel lhei ding kahin. Tuhin langkhat a seiyin, Wednesday hi ngal le um lheh tan ahi. Hichun hin jui kit uvin lang, Pu Janglal Khongsai dingin taona nasatah in pan ana la kit nalai dingin kahin tem uvin ahi. Akham in sum le pai tohdoh ho aphaset tan, operation kibolna dinga lhingset tan tin, akhoh le ipi ham kagel abah ahile check up na ding ho lang hi ipi hung ti dem ti chu kahepoi. Ahivangin operation hung kibol doh le kihe ding ahi. Hiho teng chule, sum ana sep khom nalai u te kan ti ham, ahilou le alhinglel dingin aume kan ti ham ahi ahile, hiche phat le vang chun account number hin koi kit ing kating, sum nan pe kit diu ahi. Tun vang account number kikoi te hijongle ilungmong tauve, ajeh chu lakh khat lam imu u hitan, sum hi iman doh ho toh lakh khat chu chet chu, tutua inei u hi hijongle, akham kham a lakh khat val idon doh u hita phat hin kalung anom in, doctor pan eina seipeh, eina hilna vang chu ahile, 50000 kiging in eiti ahin na. 50000 kiging dinga eiseina a chun, 60 70 beh kinei le kati ahin. Tun kalunggel sanga tamjo jong Pathen jal in sum inei tauvin ahile, kipa um in, lungmon um in, inam mite ho ipha thei uvin, khut ilhang uvin kakipah e. Eiho hi jat dangte banga, kiti hen lang hile, sap gam a te ho banga chu, khatvei concert abol ahile, sum tampi pi amuna jong umlou. Ilasa ho hi function u asuhnop thu ahin, eiho chun nikhat kom ikimuto nauva 1000 2000 ipeh u ahin, amaho dinga chu insunga anatoh ding tamtah, hitia chu kidalha jia, natong thei jong kihilou, ijemtia lou vat laitah le program atam atam. Ahilou le tulai phat le phem khat le min mun khat a koudoh le natoh a, nasatah a kibulphuna jong um theilou. Ahivanga chu la, laisah le imacha kimu kit lou, hiti ho hi ji ahi. Hichun ama imacha um hih jongle, nakithopi nau jal a toh operation kibol dinga aum pa hi kakipah in, jat dang nam dang te toh ikite lou diu ahi. Mi kol khat in eiho lasa ho hi avai thei e atin, hilou ding ahi. Eiho chu hichan geiya stage, ahilou hichan geiya sum muna dinga chu la kisadoh jou lou ahi. Hichun ana hethem ho chunga kipa thu kasei in, ana hethem nalai dingin jong kahin tem uvin, operation ahung kibol jou teng chule, sum le pai dinmun hitin aum tan, tun hijat inei uvin, iti ding hitam, iton be diu ham, ipi ti ding ham ti chu lunggel kahin sei kit ding ahi. Hiteng chule kimuto kit tau hite. Tuna lou ichoh u hi jang 5000 le 650. 650 man lou ichoh doh u ahi na. Chu jouse hi eihon ichohpeh u ahin, ken kaga choh ahi vanga chu asum pudohna ho nahi u ahi. Hia chu ilou choh ho, tin kating ilou choh ho, kahin vetsahna video hi het lang kakipah lheh jengin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, sum le pai hung pang lou hon jong message in bol in taona beh a kapan ding ahi ti jong aum uvin. Hitabanga hi iboncha in mipite ipankhom nau ahi jeh in, lungmong le kipah tah a Wednesday hi kingah ahitai. Hichun nachung cheh uva kipa thu kasei ding hita lhonin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, iboncha ikimuto kit kah lai seuvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.